Après des siècles de régime autoritaire, ce minuscule pays entre l'Italie et la Grèce est aujourd'hui l'un des trésors cachés de l'Europe. Imagine un endroit où, en une seule journée, tu peux explorer des plages de sable fin, te baigner dans des rivières cristallines, randonner parmi des ruines romaines ou découvrir certains des plus beaux villages du monde. Tout cela à seulement 2 heures de vol de Paris pour un prix hyper accessible, entre 500 et 700 € la semaine. Ce pays incroyable, c'est le Monténégro, un endroit au paysage sublime et à l'héritage riche.